le rosa nigre. In un parve village, in un certe parte de iste grande e vaste mundo, viveva duo juvenes que se amava. Ambes se va multo povre, ma omne le alteres in su village anque lo esseva, e iste condition non les molestava. De natura anque aveva dotate le puera con un gran beltate, e le puero posedeva un dono multo especial. Con su manos, ille poteva cultivar flores le plus belle, árboles le plus prolific, e jardines le plus luxuriante. Tosto, ille se maritava, e se instalava in un parve casa al bordo del village. Depuero laborava desde le matino usque le crepúsculo. Mesmo así, cuando ille retornava a su casa, ille sempre geniculava in su jardín pro plantar flores le plus belle. De matino, ante salir pro su traballo, ille sempre vadeva al jardín pro seliger le flores le plus incantator pro su sposa juvene. Durante un certe periodo de tempore, isto placeva a illa. Multe personas sovente se deteneva ante ille casetta pulcre pro admirar le flores magnific de ille jardín. Cuando le femina reguardava tras les cortinas de su casa, illa videva lor expresiones de admiración e esseva incantate. Con le tempore, illa deveniva fatigate de l'admirazione del povre habitantes del village, illa anque aveva audite parlar del parve citate vicin, de su grande magazines, de su botecas e de l'animazione excitante del mercato. Le proxime matino, quando su marito entrava con un braziata de flores fresc, illa los pulsava al latere iratemente. Ios fatigate de iste village, diceva illa, ios fatigate de tu flores. Que nos va de trovar un casa in le citate. Tristemente, le homine poneva le flores a un latere e vadeva al citate pro cercar un casa. Il non esseva facile trovar un bon loco, proque le maggior parte del casas parve e gris esseva proxime inter se in rangos longe, sin quasi ulle spazio pro flores o arbustos. Finalmente, ille trovava in le periferia del citate un casa circunferite per un parve jardín e lo comprava. Ille geniculava immediatamente pro plantar arbustos e cepes plen de color. Postea, ille retornava al village pro cercar su esposa e portarla a su nove focar. Quando illes arrivava a lor nove casa, le jardín integre floresceva radiantemente. Le gente qui passava per illac se deteneva in admirazione proque un tal spectaculo de beltate esseva rarissime. Pauc tempore, le homine esseva occupatissime, omnes veniva a ille pro consiglios. Un persona aveva un terrassa, que ille voleva plenar de flores, un'altere persona aveva un parve corte che ille voleva converter in un jardín. Con su tocco magic, le juvene homine tosto faceva florescer le casas gris, e in medio del placia del citate, ille plantava un cuerpo in de umbra del qual le residentes del citate poteva sederse e conversar. Su femina, intertanto, vadeva al magazines pro comprar capellos e habitos nove. Retornante a casa, illa sempre trovava grupos de flores fresc, proque su marito apportava quotidianamente a illa un bouquet nove. Durante un periodo de tempore isto la satisfaceva, ma pauc dies postea, illa videva fotografías del grande capital de su país, in le qual viveva le reghe e suministros. Illa videva imagines del recepciones sumptuose regal, con damas vestite de gala, coperite de gioieles splendide. Cuando su esposo entrava y le vie con un braziata de flores fresc, illa los pulsava a latere iratemente. Ios fatigate del vita in iste citate parve, illa diceva, ios fatigate de tu flores, que nos trova un casa in le capital, ubi vive le reghe. In este momento su marito desveniva multo triste, illa amava iste parve citate, que ille mesme aveva salvate de su eterne condition gris.
Ileunque amava le gente, ma ille voleva satisfacer omne le desiros de su femina, proque ille la amava immensemente. Le próximo die ille viaggiava al grande urbe, con omne su edificios excelente, omne su luxo e excitamento, ma etiam con omne su ruito e pulpere. Tosto ille trovava un palacio magnific, cui ample grados de mármore blanc conduceva del terrassa al parco adyacente. Immediatamente ille comenciava traballar. Alicun dies se vanecesse ante que floresceva loque ille habeva plantate. Quando le jardineros del parco videva le homine geniculate sur le parterre del flores, illes comenciava a rider, proque in le grande urbe le gentil homines non se geniculava sur tal cosas, ma post plure dies, quando le parco se plenava de flores, les jardineros comprendeva que le nove jardinero esseva un magico de flores. Illes non plus rideva, ma esagiava di scoperir como ille habeva create omne iste splendor. Su femina nunc esseva felice, illa comprava vestimentos carissime e tosto assisteva al recepciones del rege. Admirate a causa de su beltate, illa recipeva invitaciones ex omne partes dell'urbe. Retornante un dite a casa, illa trovava grupos de flores bellissime create pro illa per su marito. Iste vita del luxo e conforto la satisfaceva durante multe tempore, ma un matito, quando illa se reguardava in un speculo, le femina del giardinero videva, que illa aveva comenciato a inveterar. Con un pauto de cosméticos, illa poteva cellar sus rugas, ma illa timeva que in pau calderes viderea que su beltate gradualmente dispareva. Illa resolveva evitar isto. Illa, tunc, memorava haber audite parlar de un'insula ubi le tempore pareva cesare, ubi le sol brillava cata die. In le momento illa diceva a su marito: «Io sfatigate de viver hic in le capital con su gente vacue estilo de vita superficial, io sfatigate del parco, io sfatigate de tus flores». Que nos trova un casa in le insula ubi le sol brilla cata die e le litores de arena blanc se extende usque le mar blau. De homine se va multo discoregiate post audire este parolas, ma le matino sequente ille partiva in cerca de un'insula pro placer a illa. Durante quelle barca glissava sur le ondas, ille pensava a omne le jardines que ille aveva create pro dar gaudio a su femina, ma nunc ille sapeva que illos non significava ullo a illa. Saper isto provocava in ille un grande disilusión. Plus, ille navigava sur le ondas, plus ille esseva triste usque le puncto de dolor. Finalmente, ille disembarcava sur un'insula, un villa multo attractive stava sur le costa, le jardin descendeva in belle terrassas usque le arenose costa blanc e le mar blau quello toccava. Le homine geniculava immediatamente pro plantar su flores, ma ille esseva plen de infelicitate usque le ungulas de su manos e su pensatas remaneva sombre. Quando finalmente ille aveva finite su labor de plantar, ille retornava pro cercar su femina. Le jardinero debeva navigar con su femina plure dies ante arribar all'insula. Finalmente, illes percipeva le playa e le villa reflectente un blanco radiante, ma quando illes atingeva le jardin, le femina notava que illo esseva plen de rosas nigre. «Proque non plantava tu flores brillante?» demandava illa. Il pareva esser le prime vice, que illa notava le trabalio de ille. «Porta a me alicun flores vive», ma ille solmente alziava le spatulas impotentemente e la reguardava con un'immense tristezza. Ille sapeva que illa aveva destruite omne le gaudio in ille. Su femina, non comprendente le tristezas sur le facie de ille, diceva: «Si tu non pote facer isto tu mesme, que tu apporta a me un jardinero, e tu pote retornar a tu village de paisanos». In responsa, su marito se tornava sin pronunciar un parola e vadeva verso le playa. Ille se imbarcava e quitava le insula, viaggiante sur le mar. Le femina remaneva sur le insula, ubi